Helo, croeso, yndw, dwi'n ôl i'ch diddannu chi efo mwy o Uchafbwyntiau Uned5. Mi fysa rhidian yn dweud bod pawb yn licio'r cheesy pop, fysa. Chi'n cofio Mega? Chi'n licio Peter Andre? Dwi'n licio Peter Andre. Chwarae teg fo, yndw. Chwarae teg pawb? Cheesy pop. Gret, pawb yn licio cheesy pop. Pawb yn licio cheesy pop. Shmai. Oedd gen Geth ffordd ddifyr o werthu'r QR modd o gwcio i pawb dy Sul. Dwi'n rhoi parmesan i mewn yn efo. Caws parmesan. Nice. Caws o gled chwysraid mewn rhai pobl yn dweud. Na dwi'n dweud. Oedd Tudur yn ôl yn y studio dy Sul, a mae o ar Rhidian di bod reit keen am ddilyn tips ffasiwn os da chi'n cofio. Wel, tips colir oedden nhw'n ddilyn tro ma. O, fel na ma'n neud. Do'n ni wedi gwylio reit yma. Do'n ni wedi gwylio reit yma cyn neud. Ti'n cochi? O, dwi. Toriad. Oce, golchion. Ffwrdd. Nath yn arwr ni ar Uned5, Michael, gael y sialens o mynd i nofio mewn llyn yn Slovenia. Ond wrth wrando ar y VT, so chi'n meddwl bod ydw mewn ffilm arswyd neu beth? Tri ceffyl bach yn cario yn i dau. Dros dy mynydd i hewl a gnau. Dŵr yn afon a cherig yn swyg. Cwybon yn dau. A fel dyna chi dric. Ond beth gen y doctor i ddeud, sa'i di gallu troi'n eitem reit arswydus, di gwir? Gwni weld mwy wsos nesa. Na chi oer. Y peryg mwyaf yw iddo fo oeri yn y dŵr, a wedyn marw o'r oer fel. Dwi'n teimlo'n byd. Dwi'n mynd eto, chydig yma. Oedd gennym ni Philip Schofield yn hynna'n yn y studio dy Sul, ia, Tudur Schofield, a gofon ni wybod be o Lara Catrin a Gwion Tegid yn feddwl ei gilydd. Ffwr â ni! Pwy ydy'r person mwyaf diog? No! Dim match! Yr ddau neu chi'n cefno'ch gilydd ddim ond y ddiog? Ti, wedi diog i mi? Pwy sy'n ymolchi fwyaf? Dio ddim! Dim match mae gen i on. Pwy sy'n cusanu ora? Na! Pwy yw'r actor gora? O, hwnna'n anodd. Pwy yw'r actor gora? Pwy yw'r actor gora? Ti dweud yn? Ti'n gael na hynna? Do, mae di dewis. Cywir! Chwarae teg i chdi am hynny, chwarae teg e. Eita, pwy sy'n dysgu i linella ora? Ti'n rybys? Dim dda iawn dysgu Dim am ddiaf. Wel, dwi'n meddwl bod chi wedi ennill. Llongyfarchiadau i'r blaen i chi. Mae rhaglen Jonathan yn ôl ar nos Wener rwan, ond dim pawb sy'n fan. Ella bod chi'n cael sialensau ar y rhaglen Jonathan, ond y sialens heddiw yma ydy, par un ar rhain, mae pobl yn ei hoffi. Yr un o'n nhw. A pam hynna ta? O, mae'r tri o'n nhw'n hyll a mae'r tri o'r de. Oedd Math Glyn a Iwan Rheon di ffeindio clip oedd yn wir mynd drwyddau ar newyddion y we. Sbiwch ar hwn. Ti hefyd yn clicio dy knuckles. Ydy'n mynd i weithio? O! Nawr, wyt ti'n meddwl am cyfuno'r ddau? Na. Mae rhywun wedi'n barod, so paid â ffoni ni. Dyma ni. O, na ni. Neis. Mae werth cael golwg ar y bobl dro fan hyn. Yn fan hyn, ia. Dio ddim yn beth neis, dio ddim yn beth da. Oedd gwawr di cynhyrfu lan yn cybod efo'r hogia. Wel, helo, yn ymuno gyda fi nawr mae tri bach yn hyfryd iawn. Chi'n iawn, boys? Gwawr efo'r hogia! Wel, na fi di gorffen yr Uchafbwyntiau am heddiw. Cofiwch ymuno fo fi efo mwy ohonyn nhw wsos nesa. Tra!